Даиманна тавхьид хьайн ларде. Цунна мекха яьллий хьажа, и хьайн тишделлий хьажа, и хьайн карара арадала гӀерташ дуй хьажа. ХӀунда аьлча Дала боху: «Къу анфусакум ва ахликум нара». Ларде шайн домаш, ларбе шайн доьзалш цӀарах. Муха ларбийр бу ахь? Ширках ларваларца. ХӀунда аьлча ахӀлу тавхьид аьлла, ла илахӀа иллаллахӀ ялсаманан догӀа ду. Амма цу ялсаманан догӀанна шен цергаш ю аьлла цо. «Ва ла мифтахьун илла ва лахӀу аснан». Цхьаллиг цхьа догӀа ма дац, шен цергаш йоцуш. Муьлха догӀано муьлха некъ хьа ца йоьллу. ХӀора догӀан шен догӀа ду чу хьовзош. Эцу кепара цу ла илахӀа иллаллахӀан бехкамаш бу хьуна. Муьлш бу хьажа иза? Ал-ихлас, ал-якъин, ал-истислам. Иштта бехкамаш бу хьуна цуьнан ворхӀ, Ӏеламнаха билгалбаьккхина. Хьажа, мичахь бу и бехкамаш? Уьш ша берриг хӀокхахь бийцина вер вац. ХӀун боху цара? Соьгахь буй те уьш кхочуш ша берриге а? Ойла е. Ла илахӀа иллаллахӀ декъалуш ду хьуна шина декъе. ХӀун дакъа ду и, муьлха дакъа ду алий хьажа. Хьайна ца хаахь, хаа, хаахь, карладаккха. Ла илахӀа нафйун ду хьуна, иллаллахӀ исбат ду хьуна. Ла илахӀа дӀатеттехь ша долу тӀагӀут. Ла илахӀа бахахь хӀун боху? Ахь ша йолу демократи дӀатеттина хьуна. Ахь ша долу ширк, керстанал дӀатеттина хьуна. Ахь ша волу керстаг дӀатеттина хьуна. ИллаллахӀ. ШарӀ тӀе озийна, и бен цунна бен реза вац аьлла. Бусалба нах тӀе изийна, хӀорш и бен сан вежарий бац аьлла. Цхьа а хьекха ца ло керстанахций, муртаднахций. Цхьаллиг цхьа уьйрий яц хьан цаьрца, цхьаллиг цхьа гергарло дац хьан цаьрца, цхьа а безам бац хьан цаьрца. Цхьа а болх мухӀле ца бо ахь царна. Цаьрца хьагӀ, ца безам бу хьан керстанахца. Бусалба нахаца безам бу хьан, гергарло ду хьан. Иштта ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна хӀун ду хьажа? Маца декъе декъало хьажа? Цуьнан бехкамаш хьажа? Ахь хьо ю хьуна кӀелхьарвоккхуш верг. И хӀора дийнахь карладаккха, хьайн доьзална Ӏамаде. Цундела боху Дала: «Къу анфусакум ва ахӀликум нара». КӀелхьардаккха шайн догӀмаш, кӀелхьарбаха шайн доьзалш, минан нари, жоьжахатех. ХӀунда? «Ва къудухӀан насу вал хьиджара». И цӀе ю шуна летта йогуш тӀулгах, адамах. Ойла йой ахь, тӀулгах летта йогуш, тӀулгаш дагош ю хьуна иза. «Фи Ӏамадин мумаддада». Жоьжахати муха ю боху Дала тӀаьххьара? Цуьнан гӀап богӀамаш дехкина ду, гӀуй биллина бу цунна. Хьа ца яьлла ялийта, чоьхьа агӀор. Ткъа и гӀуй летта богуш бу цӀарах. Масала, гиний шуна, эчиг дукха дохдина цӀарура цӀеделла. И хьаэцалур ма дацара, цо куьг чекхчийна дӀадоккхур ду. Цу кепара и богӀам хьала а айина, охьа а кхоьссина, и гӀап схьа ца яьлла ялийта, и богӀам шена тӀе куьг ца Ӏоттабалийта, цӀарах летта цӀарура цӀе богуш бу иза. Уьш бовдур бу, и богӀам хьала айа болабелча, и бовха болуш хьала а ца айалуш, цара охьатусур бу. «Фи Ӏамадин мумаддада». Цундела иштта ду хьуна. Эцунах ларло боху. НовӀа ма да, хала ма хета, кӀорда ма де, ширк ма де аларх. Хьо и ширк деш вацахь, хьо мушрик ву бохург дац и. Хьоьга ларло бохург ду иза. Хьуна хӀуьттаренна олуш дац иза. Хьуна гаманна олуш дац иза. Ца безаманна олуш дац и. МухӀли а и тахана хьан карахь хиларх, кхана хьайн карара даларна кхерам болу дела, олуш ду иза. Ларло, ларло, дӀаоьцучу хенахь ца олахь, хьажалахь когаш кӀел. Хьайн санна цуьнан ши бӀаьрг боллушехь, хьайн санна цуьнан ши лерг доллушехь, кхин тидам бойтуш, вицлахь, галвалахь олуш ма ду ахь иза. ХӀан, хӀокхахь бу хьуна хьажалахь, эццахь хьуна хӀокху ког баккха, эццахь ма баккха ца олахь, масала, хьо цхьана воьдуш. Эцу кеппара хӀума ду-кх иза. Хьоьга ларло боху ширках, хьоьга чӀагӀде боху тавхьид, хьоьга ларде боху тавхьид. ХӀун ду цигахь гӀо дерг? И бен кхин хӀун дара вай лардан дезаш? И бен кхин хӀун дара вай Ӏалашдан дезаш? Ша долу хӀума ла илаха иллаллахӀна тӀедоьгӀна ду хьуна. Цунна дуьхьал дерг дӀа а доккхуш, цуьнца догӀуш дерг схьа а оьцуш.